Tini belai kheno nangkukmani kok, miya phuruni kaisa incident no twiwi. Miya phuruni date wngkha 14/6/2023. Chini chwrairok, student rok, borok kaisa language no twiwi, script no twiwi, borok kaisa Agartala chini Circuit House gana o borok rally khlai laikha, Staple Ground ni simi Circuit House o. Borok aswk bagwi borok permit rwya, tamoni khe ano barricade khaijak khe chwng nuklaikha. Hwnkhe malainani tongmani hwnkhe Governor bai. Governor ni aro thangnani abo onekta chalo. Oro Circuit House bai onekta chalo Governor tongmani. Chwngno belai bwskango kheno borok barricade rwkha. Chwng bahaino bwrwirok bo oro je tongnairok, obo wngkha chini CPIML Bukhuk Central ni member, chini TWF ni bo wngkha secretary, ayang digi bo central ni khoroksa member, yang digi bo bahaino Bisaka, bo bahaino Bisaka Debbarma, bo bahaino central ni khoroksa member. Obo hai khlai chwng bahaino borokni chwrairok, jehetu students ni matter ba, chwng borokni gana o tonglaiya, komtwi komtwi bahai khe, karon chini Tripura ha o kwchang kwchang khe je manthai sokthai rokno nalainani thangthani, kaisa movement khlainani thangthani hwnkhe jephru phano chwngno communal hwnjago ba butok khlaijago, tei butok khlaimani pore thwilai thanglaini bo chini kuno justice maya. Aboni bagwi ang nije bo hotat khe khwnawi no, ang nije bo thangmani, ekdom first to last ang rally ni simi tongo. Aro chwng nugwi mankha, belai kheno harmony, puila swkang ni simi borok Staple Ground ni simi thanglaimani students rok, youngsters rok, borok thanglaimani belai kheno naithothok khe borok rally khlai lai borok thanglaikha. Thanglaimani pore hwnkhe aroni o chini leaders rok, okra chini koyekjon senior leaders rok borok bo kok kwchar laikha, kok mane saphur laikha je why chwng tamoni bagwi Roman script no chini Kokborok ni bagwi bachainani nang. Whereas chini tabuk chwng je borok rok bai tong tongmani borok hwnkhe Bangla script, majority borok rok no borok Bangla script nalaio. Chini okra chakra rok bahai no Bangla script bai no pori ma phaio. Hai phano jaga jaga o tabuk ni chwrai rok, idaning ni chwrai rok, borok hwnkhe no naharmani ba borok ni tabuk bises khe English medium o porinai rok. Borok hwnkhe no borok naharmani, sisamani rok teisa kwbang chini agi ma bwra kabra ni sai. Neighboring states rok wngthung, sara prithibi wngthung, sara Bharatborsho wngthung, je jaga phano script no twi jani jat belai kheno alert wngo. Tamani khe borok ni hwnphano borok ni kaisa mother tongue ni kaisa tongphio. Kaisa chini buma ni kok ni kaisa tongo. Hwnkhe chini tabuk Tiprasa hisabe chini Tripura o jara tongnai rok borok no kheno chini mother tongue hwnkhe Kokborok. Kokborok no chini exact tune, exact khorang phainani hwnkhe, ortho gwnang khe chini tune phainani hwnkhe no Roman script bai khe chini kwthao. Main bisoi khe abo se. Aboni bagwi chini ha-o lack of education ni bagwi kwbangma bisi rwngwi chwng India government bai tonglaimani sakte bahaino. Chini tabuk phano tamani language rok tabuk phano script kwrwi kho. Chini Kokborok ni hwnwi kaisa script, alada script hwnwi kwrwi. Aboni bagwi je tabuk bortomano tong tongmani bisingo bo script bo chini bagwi hwnkhe no exact tune phai, abono no chwng adopt khainani bagwi abono sanlaimani miyaphurni chwrairokni demand wngkha kheno. Hwnkhe oro jagao chwng miyaphurni kaisa no Kokborok script ni bagwi demand khaijago haiya. Mura mura hwnwi bo jotono nugwi mankha, TSF wngthung ba Tipra Motha Pangka Monchi swkang TUJS tongo, TSF tongo. Chwng right from chwng uansuk naikha hwnkhe 50 bosorni se chwng bini thangna chini Sir Shyamacharan Tripura. Bo haino belai kheno obono chaitok langmani. Chwng Kokborok script no 8th schedule o dana nango, obono chini kok bai kheno Roman script bo belai kheno a script chini no bai mano, mane kok tune exact phai. Kaisa example ang norokno samano, twi. Twi no jephru Kokwangjwi bai swinai ba Hindi ni horok bai swinai, aphuru hwnkhe no toro suka rosi hwnkhe twi khao. Hwnkhe chini Kokborok hwnkhe no twi si. Hwnkhe hai khe no toro suka rok hwnkhe no toi khai thangkha. Hwnkhe tabuk bikriti tabuk mane kok ni juda meaning hai wngkha, juda borok hai, juda khorang hai wngwi thango. Abo exact chini mother tongue, jeta chini Kokborokni kok aro le phaisokya. Aboni bagwi jephru Kokborok maya no phano TWI hini swijak ang khe twi hini pori mano. Whereas bo twi ni meaning bujiya phangwi mano. Aboni bagwi chini kotokla tongo, mane kwbangma nirok no chwng sai mano, Roman script no chwng tamni bagwi nanani nang. Ar miya phano chwng permission nalaiwi chwrairok bahaino belai kheno borokni porasona khlainani problem wngwi tongkha. Borokni, tamo hwnai, school rogo borokni belai kheno problem wngo. Chwng khwnai mankha chini, tamo hwnai CBSE rok bahaino chini Doctor Manik Saha bo sakhlai rwkha chini bortoman CM. Ruling government ni bo sakha je aroni oro Bangla horok bai ma swinai hinwi. Hingkhe oro jaga o no chwrai rok belai kheno kha khamjak laijak, dukho nang laijak, aboni bagwi governor ni aro bo thangna nai wngkha permission. Time duration kheno 12 PM ni simi, 12 noon ni simi 4 PM jora. Iko. Clear no oro chwng nugwi mano. Hingkhe oboni mutabek aro je harmony khe borok demonstration khlailai tongo, sanlai tongo, borok speech rwlaio, why chwng tamoni bagwi chwng Roman script no chwng adopt khlainani nang. Aborokno okra rokbo sakha, tei chwrai rok bisingo bo salaikha, obo hai khlaino wnglai tonglaimani. Lastly, police kwnwi kwthang ano nuhorkha. Tin tara rok, borok ano nuhorwi swngkha je, "Madam, nirok oro bwswk kwdwk tongnai?" hinwi sakha. Hingkhe ang sakha, "Chini time frame, chini time bound tongo, chini 4ta jora, jehetu chwng oro tongwi thangnai." Hai phano oro kaisa nirokno muitu khe sana muchungmani hwnkhe, governor ni aro jephru thangnani hinwi salaio, aphuru borok barricade bisingo tongwino char jon chwraino tilangwi thangkha. Aro mane memorandum rok tilangwi thanglaikha. Hwnkhe governor sabo borok police person rok tilang thangkha. Hwnkhe khe governor sabo borok bai malai maya, bo osusto, kaham kwrwng wngya, sak hamya hinwi sabo. Hwnkhe secretary bai malaikha. Hwnkhe chwrai rok borok bwkha dugwi phailaikha. Chwng tabuk le aswk kwdwkma fight khai tongmani, governor bai jehetu permission mankha, governor bai salaikha khe chini abo problem no solve wnglaikha, hai hinwi chwrai rok khatungjak phailaijakmani. Hachangma hachangmani, Udaipur ni tongo, yang tini Takarjala rokni, biyang Khowai rokni kwbangma tongo. Hwnkha khe borok thangwi wngmani ma malailiya, secretary ni jora se ma malaisinai, hwnkhe borok kagoj rok kaiphik phailaikha. Hai borokni bisingni leader tongo, borok sakhlai phaikha je chwng bai malaimani, hai phano chini kagoj rokno chwng secretary ni aro narwgwi rijakha, boni aro kaiphaikha hinwi saphailaikha. Boni pore khe hai khe police person ano dui tin bar nugwi swkha. Tamni bai nirok kutung lai tongkha, madam, tamo nirok kutung nani nang abo 3ta jora se rojak. Khoroksa bai, tei khoroksa bo 3:30 jora se rojak. Ang sakha chini permission tongo, kubui paper, oro chwng proof tongo, chini 4ta jora tongo. Hai hinwi samani hai phano borok tamo jani ayok niyok, ayok niyok hai. Lastly, o chwrai rokno building jani it khitarkha, bokhorok phatekha, khoroksa chini chwrai Uttom Debbarma hinwi tongo, boni bokhorok phatekha, tei kheno yatini Uttom Debbarma hwnwi na? Tripura, Uttom Tripura. Hwnkhe tei kaisa sabaikha, "Madam, ani phikungo tamo narkha da bai ani phikungo khitarkha," hinwi sa. A chwraini chehara hoito ang tabuk ang muitu manliya, kwbangma hothat khe incident ni bisingo siba. Kheno sama sama bisingo chwrai rok bai no uttejona, ekdin de governor bai malai maliya, arekdin de hwnkhe no obo hai khlai borok borokno agat khlai horkha, yang side by side, side digini. Hwnkhe obo hai khe no hwnkhe thwi bai hor bai rok nukha, hwnkhe borok bo bokhorok omo jaglaiwi barricade no chakhuk laikha. Barricade no parwi thangya kintu borok thamchi kajak laikha chwrai rok ba chwng da haiya kho haiya kho laikha, kintu hai phano barricade no chakhuk laikha. Within a second, within a second, borok kuno, mane kuno miking khlaiya, kuno borok information rwya, ahaino twi sarokha. Eto speed khe twi sarokha, eto kwbang twi bo kutung. Twi kutung no sarkha. Hwnkhe khe tei kaisa hwnkhe tear gas. Tear gas charta charta khe omo bottle kwlainai ja. Abo belai khe tear gas bo kwbang. A tear gas ni somonde ang nono sawano, agirokbo se, agirokni movement rogo tear gas ani bo experience tongo, tabuk miyaphani haiya. Miyaphani tear gas wngkha hwnkhe no belai kheno poisonous. Chwrairok, mane, a chwrairok spot dead wngbai kha, mane, ekdom khotwi phena phena phai thangbai kha, belai khe riyogo. Ang nije bo se, mane, senseless hai wng ting ting kha. Twi lui no pai kha, ang nije bo jar se mention kha bo. Chwng okra se obo hai khe o chwrai bwsa bwsa chikon chikon no without any information, without miking khlaijak ya. Mungsa bai ya, borok bai kaham, chwng bai kaham, kaham communication khlai yawi. Tei time bound ni se swkang borok tangwi police person rok omo hai khe swbani permission nawi borok attack khlai kha. Abo ang belai kheno uanamasingcha, belai kheno chwng condemn khaio. Tripura hao chini sason bebosta, chini prosason bebosta, chini justice manya, obono no chwng tini sanani muchungo belai kheno pathetic, miyaprani belai kheno tragedy, chwng bukhuk bai sanani sanani moto wngya hai se. Hwnkhe oro jagao chwng nukha, police koyekjona, koyekjona borokni name plate kwrwi. Borokni name plate se kwrwi. O belai pre-plan hai ma tongo. Borokni name plate se kwrwi khe bo bahai khe name plate kwrwi khe ba oro bo bahai khe duty o phaikha. Abo kaisa belai kheno uanamasingcha. Hwnkhe ta kaisa hwnkhe no, chini lathi charge khaimani. Lathi charge khaimani bo belai uanamasingcha. Chwla police rok se, chwla omo TSR rok de wngkha, twma rok bo chwla fauji to bango prai short khani wngnai. Borok bo khe dress nalaijak. Borok tamo khlai phaikha, bwrwi student no se chwla police se, chwla omo rok se bwrwi chwrai student rok se swprago. Hwnkhe bwrwi omo rok bahai no, police rok bahai no, ek tara, dui tara tongnai rok, borok bahai no chwla sikla rok no, student rok no, borok se swprago. Oro bwrwi police, chwla police tongmani bo tamni bagwi karon hai khlaijak ba. Khlaiwi bo romani, somani, swprakmani bo bahai khe to order khe se kwrwi. Abo to bo mane, abo hai khe kuno din order wngwi se manya hai se. Hwnkhe oro jagao bahai khe le swprakha, swprakha, abo bwrwi rokno romani phuru se bwrwi police nango hwnwi se oro bo bahai rogo duty khlai thani eba khe chakri na thani najago. Hwnkhe bahai khe le borok bwrwi police porjonto bahai khe le chwla student rokno bahai khe swprak baikha. Chwla omo police rok bahai no borok bahai no aswk officers rok tongnai rok ek tara dui tara tei bo rank kotor kotor tongbai na. Aborok joto bai bini bising nukhorliya. Aborok porjonto se bahai khe le chini bwrwi bwsarok bahai khe swprak baikha. Mane mokol bai ang meproni drisyo no ang belai kheno uanakha hai se. Hwnkhe oro tei kaisa. Chwng with proof rok mano hai se, chini video footage rok tongo. Tei kaisa hwnkhe no tabuk jara injured wngnai rok. Injured wngnai rok masa khe belai kheno ICU tabuk thangjak, belai kheno boni senseless. Miya phano simi sense kwrwi, tabuk bo sense kwrwi. Belai kheno serious. Ang jagao oborokno sanani muchungo. Chwrairokno derano to derano kheno borokni kunu chubamung kwrwi. Government kintu one sided wngwi tongmani abo pura puri jara tongmani communal feeling tongnai rokno borokno encourage khlaima hai ma tongo. Karon oro jagao police prosason noto ba government ni jaga naikol phang abo neutral babe nainani nangnani. Jotto jekono students organization ba wngthung, jekono party ba wngthung, borok andolon khainani borokni rights tongo, borok khlainai. Kintu oroni o police prosason rokni borokni bahai khlai one sided, noto ba oro ma bo hai khlaiwi borokni performance aswk hamya wngkha, abo belai kheno uanamasingcha. Tei kaisa hwnkhe no news channel, Independent bai News 24. Oborokno tini ai ang nai naimani tei bad baki news channel, Bangla news channel rok phano borok motamuti no sothik ghotona no tisakha. Phiya ba o duita, bises khlai Independent. Bo bahai khlai chini borok bo bahai sahos wngwi le chini o hani bwsarokno 184 jona rajani gusti dol oroni hani bwsarokno bahai khe bo jongoli wngkha. Acha bo jongoli wngkhe bo hwnkhe no, bo hwnkhe no twijlangni de, bo Bangladesh ni de proof khlainani nai ani o. Bo abo khe sanani nai. Bahai khe o hani bwsa bahai khe jongoli wngkha. Ar twi botol no se borok khe no ba no be ano chok se nungkha bo. Chwng buma rok se tongna ble. Chwng joto ano tongo, ano bwrwi botol no chwng naikolwi tongo. Bahai khe ano chok khe bo nukha. Tini hai jorao ang obono sanani muchungo jara birodhi khai tongnai chini Tiprasa rokni thani obono ang news roknani muchungo. Kwbwi kwbwi ghotona nini ha ni, nini dopha ni jephru demand khai phro aphuru nini bukung se ari wngwi thango. Aboni bai jara tini hai salo jara birodhi dolo tongnai rok, please, nirok uansugwi naidi, kuthuk khe uansugwi naidi. Nini ha o nini independent wngkha khe, nini saksa sadin wngkha khe, nini omo hai minister, nini omo hai MLAs rok bwswk nanai hai se. Nirok rogo nukya diba, chini neighboring states rogo, Nagaland rogo nukya diba, Mizoram rok, Meghalaya, Manipur rogo nukya de, Manipur rok BJP ni MLA rok porjonto satjon borok meeting rogo problem nai borok resign rogwi borok omo khlainai, chwng separate state nai hwnwi borok demand khaikha ble. Aboni bagwi tini belai kheno kha khamo chwng, belai kheno dukho nango. Chini Independent News, bono belai kheno chwng dikkar janago, belai kheno ninda khlaio, belai kheno selengo. Chwng bo hai news, tongmanai News 24 tei News Independent, borokno chwng chini tongkhe chwng ma sininai, borok puropuri, borok comedian type of, borok bojeko rong rogwi, baisa tigi khe sawi chini dopharokno swklwgwi sawi, jeta kwbwino phobwi arno rong rogwi teibo chini borokno chaya khlai khlainani abo uddesho khlaiwi borokno chwng hwnkha khe chwngno borok jongoli hwnkha khe borokno chwng Amra Bangali ni news channel hwnkha khe bahai khe chalaini de sale abo honani baddo bo bahai khe chwngno jongoli khe nukha ba. Tini hai jorao bachawi chini Tiprasa rok onek doctor tongo, onek engineer tongo, onek sikhito tongo. Tamo bahai khe bo jongoli sanani bahai khe sahos ma khai si. Tini jara National Party bo tamo bahai no BJP tei Ganamukti Porishad hwnwi jara tong tongnai rok bises khe sanani muchungo. Nirok ohori phaidi. Nirok orme bujak nai nirok ni thwi ya diba? Nirokni bwsa bwtwi ya diba? Bahai khe nirok soicho wngwi tongkha, omo hai khe hamjagwi. Tamo khe tma chuk wngwi tongkha, tmani chuk wngwi tongkha hai se. Nirok borokno oxygen rwi tongkha. Bo bahai khe nwng ani buma, nwng ani jaiti se, nwng se ano buma khe, bui ba ano bunai ble. Ma kotoi ba ano bunai ble, pha kotoi ba ano bunai ble. Miya phani gotono ba hai se ble. Even police prosason se omo hai khe yak rwma nangkha khai. Aro chini Tripura hao tamo tong se. Oro de nirok ADC o hwnkhe rang rohorwi borok luti chalai, bwtwi chalai, Agartala sohoro agi bo hai tongmani, ta building kotor kotor, dalan kotor kotor, gari kwbangma chalok tongmani, abo borok Bangladesh ni phai abo no thangnaini news ang sao. Longi si kai phe, longi borok aro pocket porjonto kwrwi. Bahai khe borok aswk gwnang kha kha, nini ani mwkhang phalwi no central government ni, tamo BJP government khai bahai no bwswk koti koti rang sok pai. ADC no bwswk rohor kha sa. Nini borokno nwng nai mwchangjakya, borokno ri kaham kaibo mwchangjakya, mwnwibo mwchangjakya, chosma phuibo mwchangjakya, gari kaisa kaham kaibo mwchangjakya. Why? Aboni bagwi chwng tini hai dino belai kheno kha dogwi nirok thani request bo khaio, protibad bo khaio. Man kha khe dophani bagwi nirok bacha phaidi hai se. Chwng obo police proshasonno chini bortoman government ni thani o abar arji khaio. Sothik todonto wngnani wngthung. Jara name plate rwya khe duty khainai rok, tei je borok latha, latha kwbangma khita kaio. Ang niji bo latha khosa kha hai se. Borok no rohor mani no phunuk kha chwrai rok no phunuk khe madam no bai se khita rwnai. Borok ni raida latha wa thini yaphang. Bo hai rok bahai se khita kaio. Police rok bai khe khita ri man. Latha kwrangma kwrangma bo borok bokhorok nang khe borok bo janlewa hamla se khai ble. Obo ekta bumani system de kha ba, bumani system ba bahai no phikung bo subo sinai, khakla bo subo sinai, tear gas rok bo khakla rok se kwlai rok sinai. Bwrwi chwrai no sara bwskango bo. Hoito bo bunani khe ba khichlang ni, khichlang digi ya digi bwsakni tola se ma bo hojak khe scientifically. Obo bahai khe allow khlaiya. Aboni bagwi chwng Tripura government ni thani abono no chwng demand khaio, abono no chwng tamo nai sanani muchungo chwng request bo khaio, tei omo hai next repeat ta khai thung, abo chwng warning bo rwo. Hai khe brihottor chini andolon tei bo thangnai, thwina nangkhe chwng jotono thwinai hai se. Kwthang tongthok tei bo kwthwi khe tamni ba daily rape khai butharjago, daily thulai butharjago, why? Aboni bagwi chwng India ni constitutional chini rights, chini Indian, being Indian, Indian hone ki nate, chini jeta rights tongmani abono chwng khorang tisanai, 100 bar, 1000 bar chwng tisanai. Aboni bagwi chini Tripura government no chwng amo request khaio, jeno sothik todonto wngthung, tei police proshason rok thani o kaham khlai borok thani class khaithung, rajnoitik babe ya, borok rajnoitik babe jara police proshason asroy nanai, rajniti only for 5 years. Kintu kuchugo nai nadi. Kuchugo Ishwar, jephru nirokno obhisap khaino, borokno obhisap khaino, chutki me abono thapla hai uri thangnai hai se. Tabuk khlai tongnai rok laimani ekta sima tongo hai se. Aboni bagwi chwng last day obono sanai, chini dopharokni thani ang request khaio, chwng tabuk bajak lainani joraya, abono twi no bubagra bar bar no sao. Chini bwskango teibo kirima swngchar phai tongo, bahai khlai. Chini tabuk rail lama yang tei khe tabuk phai tongo, rail lama phai phano hwnkhe bwswk khe kirima swngchar khlai hai bol bol wng phaio. Aphuru khe bahai khe nini boundary se thikna kwrwi. Nini nukhungni, nini bwsa nai tongmani, a bwsa nini mokol bwskango no rape khlaijak, bwthar khlai thangjak. Tabuk chini Tripura hani prosason belai kheno blindly borok bo prosason khaimani belai kheno chaya khlai tongo, nirok nuk nuk twi nukya khlai ta tonglai jadi tei chini dopharokno abono chwng request khaio. Chwng bai chwng tabuk bengai lainani, holainani joraya. Ani dukho, nini dukho abono chwng uansuk laina nango. Tamoni hwnkhe borokni thani hwnkhe no kainwi si problem, kaisa khe kung kolok, kaisa khe kung bara. Aboni bagwi rajniti ma khlainai 100 bar khlai. Hai phano dophani manthai, dophani hamkrai, dophani demand, aphuru hwnkhe no sakni demand ni uansugwi, aphuru hwnkhe no chwng thansa wnglainani, abono koina ani kokno bosok kha belai kheno.